Itu sebabnya buku yang teredar Ustaz semalam 2 hari yang lalu di Bangi, dapat satu buku yang diberi oleh jamaah di sana, telah disebar oleh orang-orang yang tidak bertanggungjawab dengan topik Ahlus Sunnah dan Syiah sebenarnya Kristian. Dibawanya lah ibu-ibu beberapa poin. Ada 11 poin yang sebenarnya orang Islam ini meniru sebenarnya agama Yahudi, Nasrani dan Zoroaster. Zoroaster ini Majusi, penyembah api. Mereka sebut satu demi satu, wanita Islam menutup aurat sebenarnya ini ikut ajaran Bible. Laki-laki berjanggut sebenarnya ini ada tertera di dalam Bible. Hukum rajam ada tertera dalam Taurat. Hukum ini, hukum ini disebut satu-satu. Dan dibawa memang ayat-ayat. Ibu-ibu, kita tidak nafikan. Kita tidak nafikan banyak persamaan antara umat Muhammad dengan umat-umat terdahulu, terutama Yahudi dan Nasrani. Banyak persamaan. Tetapi dalam i'tikad kita, kita dalam beramal bukan ikut Musa. Dalam i'tikad kita, dalam kita beramal menutup aurat bukan ikut orang Kristian. Tapi Quran ada menyebut, dalam hadis Nabi ada menyebut. Sebab peranan Al-Quran kan memansuhkan kitab-kitab terdahulu. Betul tak, Bu? Itu sebabnya mengapa disebut dalam Al-Quran musaddiqal lima bainah. Musaddiq maknanya Quran ini membenarkan apa kitab-kitab terdahulu. Hanya saja ibu-ibu, apa yang kita bimbang, umat Islam yang tidak terdedah dengan pengajian-pengajian seumpama ini, dia boleh terima dengan mudah. Sebab disebut, ini ayat Bible yang menyebut tutup aurat, ini ayat Taurat yang menyebut hukum rajam. Yang Muslim dan Muslimat ini pula tak pernah tahu Al-Quran. Kan terdedah maknanya. Lain halnya kalau kita tahu Quran sikit-sikit, maknanya kita boleh buat perbandingan. Betul tak, Bu? Lihat, cara mereka nak memesongkan umat Islam akhir zaman macam-macam. Macam mana kita merasa tak perlu datang ke majlis ilmu? Macam mana kita rasa kita perlu sangat dengan majlis ilmu? Itu sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim, manusia terdiri daripada 2 unsur, jasmani dan rohani. Jasmani insan baru sihat bila diberi makan makanan yang tumbuh di bumi. Rohani manusia barulah sehat bila diberi makan makanan yang turun dari langit, yaitu wahyu. Ibu-ibu ada sarapan tadi tak? Nasi lemak, roti canai, itu semuanya dari bumi, Bu. Tapi ayat-ayat Quran itu sebabnya majlis seumpama ini kan disebut majlis santapan rohani. Betul tak, Bu? Dia mesti seimbang, Bu. Kalau santapan rohani saja, jasmani tidak, itu lekas innalillah wa inna ilaihi raji'un. Tak datang-datang lagi lah itu. Tapi maaf cakap ibu-ibu, kalau hanya jasmani saja diberi santapan, tak banyak beza dengan kambing. Maaf, nampaknya seperti kasar, tapi begitu lebih kurang kedudukannya. Betul tak, Bu? Binatang dia perlu apa tak dengar Quran? Dia tak perlu dengar Quran. Tak dapat pengajaran pun, dia tidak ada akal. Kita ibu-ibu, betul tak? Ustaz setuju sangat kata-kata Imam Ibnul Qayyim tadi. Karena ada dua-dua, jasmani dan rohani, dua-dua mesti diberi makan baru sehat. Barulah dengan sehat jasmani, sehat rohani, kita layak dapat bahagia dunia, bahagia akhirat. Itu jalannya. Itu sebabnya kata Imam Ibnu Taimiyah pula menyebut prinsip agama, kata beliau, prinsip semua agama yang diturunkan Allah ke muka bumi, U'budullah wahdah, U'budullaha wahdah. Hendaklah kamu sembah Allah yang Maha Esa. Itu prinsip yang pertama. Betul tak, Bu? Mengapa kita katakan itu prinsip pertama? Karena itulah matlamat hidup kita.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan supaya beribadat padaku. Pada firman Allah ayat 65 surat Az-Zariyat. Tauhidullahi wahdah. Itu yang lebih tepat. Kata-kata Imam Ibnul Qayyim, tauhidullahi wahdah. Tauhidkan Allah yang Maha Esa dalam beribadat. Itu prinsip pertama, betul tak? Nah, prinsip yang kedua, tauhidut tariqi ilaihi. Tolong ibu-ibu ulangi dua prinsip ini. Tauhidullahi wahdah. Dan yang kedua, tauhidut tariqi ilaihi. Yang pertama, tauhidkan Allah yang Maha Esa dalam kamu menyembah. Boleh tak menyembah selain Dia? Tak boleh. Tauhidut tariq, esakan. Tauhid itu dari kata wahid, esakan jalan menuju Allah. Maksudnya apa, Bu? Lalui hanya satu jalan saja, jangan jalan lain dalam kamu beribadat pada Allah. Jalan siapa, ibu-ibu? Jalan yang telah digariskan oleh siapa? Jalan yang telah digariskan oleh siapa? Jalan yang telah diberi pedoman dan petunjuk oleh siapa? Cara salat kita, cara puasa kita, tawaf kita, siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu saja yang ada otoriti untuk menentukan bagaimana cara kita beribadat pada Allah. Dengan kata lain, boleh tak kita beribadat pada Allah pakai reka-reka? Duduk di bawah pokok 40 hari, tak makan, tak minum kecuali daun kering yang berjatuhan. Kononnya tidak dapat bertaraf wali. Itu semua karut tu, yang disebut dengan bertapa. Betul tak, Bu? Itu sebabnya hadirin dan hadirat, amalan setengah-setengah orang pergi ke gua-gua, kononnya itu pernah dilakukan oleh Nabi sebelum beliau menjadi Rasul. Tidak betul? Sebab buktinya setelah beliau jadi Rasul, beliau tidak pernah datang lagi ke gua Hira untuk bermunajat pada Allah. Itu menunjukkan bahawa itu dikekal tak menjadi syariat Nabi. Tak, sebab itu Nabi buat sebelum beliau diangkat jadi Rasul. Lihat. Itu sebabnya ketika Nabi melihat pada suatu hari ada satu orang namanya Abu Israel. Apa namanya, Bu? Abu Israel. Setengah riwayat mengatakan Abu Yakub, sebab Israel dengan Yakub memang namanya sama. Dua orang yang namanya sama. Kan Bani Israel itu anak cucu Israel, dia adalah anak cucu Yakub. Sebab Israel adalah nama lain bagi Yakub. Okey, ini tak ada kena-mengena dengan Israel Nabi Yakub, bukan. Abu Israel atau Abu Yakub pada suatu hari berdiri di tengah-tengah panas, tanpa duduk, tanpa berpayung, tanpa makan, tanpa minum. Orang sapa pun dia tidak menjawab, tanpa bercakap-cakap. Kata Nabi kepada sahabat, wahai sahabat, apa yang Abu Israel buat itu di tengah-tengah panas, berdiri dari tadi, tanpa duduk, tanpa berpayung, berlindung, tanpa makan, minum, bercakap? Sahabat jawab, ya Rasulullah, Abu Israel itu telah bernazar. Bila nazarnya makbul, dia akan buat begitu sebagai membayar nazarnya. Dia akan berdiri, tidak akan bercakap di tengah panas, tidak akan berpayung, tidak akan makan, tidak akan minum. Apa kata Nabi? Wahai sahabat, sekarang juga suruh Abu Israel itu duduk, berlindung, bercakap dengan manusia. Adapun makan, minum, teruskan hingga ke petang. Pengajaran yang dapat diambil dari riwayat itu, yang Nabi pernah suruh nazar itu dalam bentuk puasa wujud. Puasa dari makan, minum.
puasa yang berpanas di tengah-tengah terik matahari, berpuasa dengan cara berdiri, tidak bernazar, tidak berdiri, berpuasa dengan tidak mau bercakap dengan orang lain, itu tak pernah disebut oleh Nabi. Itu maknanya ia beribadat pada Allah dengan cara reka-reka sendiri. Nampak tak, Bu? Apa yang diajar oleh Nabi, puasa, tidak makan, tidak minum hingga ke petang, itu Nabi ada ajar, teruskan. Kan maknanya Nabi hanya recommend apa yang beliau ajar saja. Yang direka-reka sendiri, bernazar dengan botakkan kepala kah, macam-macam kan hari ini, bernazar dengan buat inilah, buat itulah, yang tidak datang dari Nabi SAW, itu tidak dibenarkan. Ini yang dimaksudkan dengan tauhidut tariqi ilaihi. Tauhid maknanya esakan, lalui hanya satu. At-tariq, apa makna tariq? Jalan. Ilaihi, kepada Allah. Ibu-ibu, kita tahu tak bagaimana jalan mendekatkan diri kepada Allah? Kita tahu tak? Jawabnya tak tahu pada asalnya. Kalau ditanya mengapa tak tahu, karena Allah tidak beritahu secara direct kepada saya. Nah, kalau begitu Allah beritahu pada siapa? Allah beritahu kepada manusia pilihan setiap zaman. Diturunkannya wahyu pada manusia itu setiap zaman. Lalu manusia pilihan yang diturun wahyu diwajibkan Allah menyampaikan pada kaum masing-masing. Manusia pilihan menerima wahyu yang berkewajiban menyampaikan wahyu Allah kepada umat masing-masing. Itulah yang bergelar Rasulullah. Ada yang namanya Nuh. Ikutlah Nuh. Hei umat Nuh. Nah, itu timbulnya wa asyhadu anna Nuhan Rasulullah. Hei umat Ibrahim, ikutlah Ibrahim, karena Ibrahim yang terima wahyu. Hei umat Musa, ikutlah Musa, karena Musa yang terima wahyu. Hei umat Isa, ikutlah Isa. Hei umat Muhammad, umat akhir zaman, yang terima wahyu hanya Muhammad. Mengapa ikut selain Muhammad dalam mendekatkan diri kepada Allah? Dia sama dengan kita, dia manusia biasa, kita juga manusia biasa. Itu sebabnya yang punya otoriti menentukan bagaimana cara tawaf, sa'i, bahagian mana yang patut dicium, bagaimana yang patut hanya diusap, bahagian mana yang patut kita berlari-lari kecil ketika sa'i, di bahagian mana kita patut wukuf, batu sebesar mana kita melempar jamarat dan berapa bilangannya. Yang punya otoriti menentukan itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja. Selain Muhammad tidak ada yang ada otoriti untuk itu. Dapat faham maksudnya, Bu? Itu maksud Ustaz dalam kita beribadat. Kita sedikit sebanyak kena kaji juga. Saya angkat tangan begini ni, mengapa ya? Kita kaji, ada hadisnya. Angkat tangan hendaklah menghadap ke kiblat, setentang yang atasnya dengan telinga, yang bawahnya dengan ujung telinga, atau setentang dengan dada. Dua-dua boleh. Kita tidak boleh jawab, kan orang ramai buat macam itu, saya buatlah. Kita tak boleh cakap begitu. Sepatutnya, Bu. Betul tak, Bu? Ustaz tidak suruh mesti hafal hadisnya, tak. Paling-paling kita baca. Itu sebabnya buku pedoman salat yang Ustaz buat, Ustaz tidak sebut mana-mana mazhab. Satu bab, ini ayatnya, ini hadisnya, ini ayatnya, ini hadisnya, ini penjelasannya. Sujud di atas 7 anggota, ini hadisnya, ini derajat hadisnya, ini riwayatnya, kesimpulannya. Ustaz ingin mengajar kita semua beribadat pada Allah ada landasannya dari Rasul, bukan semestinya terikat pada mana-mana ulama. Ulama macam Ustaz hanya menyampaikan saja. Kita tidak boleh fanatik pada ulama, kita hanya boleh fanatik kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab ajarannya itu saja yang betul. Betul tak, Bu? Sebab ulama ni bercelaru, kadang-kadang ada yang betul, ada yang tak betul. Kita pun sebagai orang awam confused. Tapi ibu-ibu, Ustaz tidak pula bermakna mengharamkan bermazhab. Tidak bermazhab silakan, anggap sajalah mazhab itu sebagai jalan melorongkan kita untuk mengetahui maklumat banyak tentang Islam. Tapi yang tak boleh itu ta'assub mazhab. Ibu-ibu, siapalah Abdullah Yasin dibanding Imam Asy-Syafi'i
yang umur 10 tahun saja dah hafal Quran, yang banyak kitab buku-buku utama. Betul tak Bu? Ilmunya banyak tak? Banyak ilmunya. Tapi satu perkara yang perlu diingat, namun demikian banyaknya, walau bagaimana banyaknya ulama, para imam-imam mazhab, Imam Abu Hanifah ke Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal, mereka tetap manusia biasa yang boleh juga terkeliru dan tersalah. Itu mesti ada, itu akidah. Yang maksum itu hanya Rasulullah. Betul tak Bu? Tidak salah ambil pandangan, tapi jangan hanya ambil pandangan. Pandangan yang beliau sampaikan itu apa lapiknya, apa hujahnya, kita kena tahu juga. Ustaz tahu tidak semua orang yang mampu berbuat begitu, tapi kita kan boleh baca, boleh ikut majlis ilmu. Baik, ibu-ibu, apa yang Ustaz maksudkan dengan agama yang satu tadi kita dah banyak jelaskan. Agama yang Allah redai hanya satu, agama apa? Yang prinsip utamanya iaitu menyembah kepada siapa? Dalam kita menyembah kepada Allah, kita mesti ikut cara yang diajar oleh siapa? Rasul. Ada tambah masing-masing. Betul tak Bu? Umat Nabi Nuh takkan pula ikut cara Nabi Muhammad. Sebagaimana kita umat Nabi Muhammad tak payah ikut umat-umat terdahulu atau rasul-rasul terdahulu. Ikut rasa cara rasul masing-masing. Baik, ibu-ibu hadirat yang saya hormati, itu sebabnya Allah sebut, dan aku adalah Tuhanmu, maka sembahlah aku. Betul tak ini perkara prinsip sembahlah aku? Ya, maksudnya sembahlah Allah. Wa taqatta'u amrahum bainahum kullun ilaina raji'un. Dan mereka telah memotong-motong urusan agama mereka di antara mereka, kepada kamilah masing-masing golongan itu akan kembali. Maksudnya agama yang diturunkan Allah itu adalah satu, yaitu agama tauhid, agama Islam. Oleh karena itu seharusnya manusia menganut satu agama, tetapi mereka telah berpecah belah. Mereka semuanya akan kembali kepada Allah dan akan menghisap mereka, yang akan menghisap mereka. Itu sebabnya ibu-ibu, dalam akidah kita nanti yang paling menentukan nasib kita di akhirat adalah mahkamah Allah. Mahkamah Allah di akhirat, hakimnya siapa? Allah. Dan yang akan menjadi saksi amalan setiap umat siapa? Rasul. Seorang saja ke? Rasul masing-masing. Kalau Allah periksa atau hisab umat Nabi Ibrahim, Allah akan refer pada Ibrahim. Hei Ibrahim, umatmu buat begini. Kalau Ibrahim recommend, selamat. Kalau Ibrahim menidakkan, neraka. Umat Nabi Musa pula lah Allah akan refer. Dan kita umat akhir zaman, Allah akan refer kepada siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi-lagi ibu-ibu kan kembali kepada dua itu. Allah Rasul. Betul tak Bu? Ini yang paling utama. Itu sebabnya mengapa dia dijadikan sebagai rukun Islam nomor 1. Sebagaimana kata Imam Ibnul Qayyim, rukun Islam nomor 1, 2 kalimah syahadat. Baru di bawahnya salat, puasa, zakat dan haji. Boleh tak salat, puasa, zakat dan haji itu ibadat utama? Boleh tak kita sebutkan? Boleh tak? Ya. Tapi kata Imam Ibnul Qayyim, sebenarnya dengan adanya 2 kalimah syahadat mengatasi keempat-empat ibadat itu, ia mengandung isyarat bahawa keempat-empat ibadat itu dan ibadat-ibadat lain barulah Allah terima bila memenuhi 2 syarat yang tersirat di dalam 2 kalimah syahadat. Syarat pertama tersirat di dalam asyhadu alla ilaha illallah, iaitu ikhlas karena Allah. Sesuai dengan maknanya aku naik saksi, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Allah terima tak salat kita kalau tidak kepada Allah?
Allah terima tak puasa, zakat, haji kita kalau tidak ikhlas lillah? Syarat pertamanya mesti ikhlas. Ikhlas saja tak cukup. Ada syarat kedua, yaitu ittiba'ur rasul. Ittiba' maknanya mengikuti Rasul. Kita salat subuh tapi 8 rakaat. Kita salat subuh jam 3 pagi, belum terbit fajar. Kita salat tapi tidak tutup aurat. Kita salat tidak menghadap kiblat padahal kita tidak musafir. Terima tak? Tak, sebab itu salat tidak ikut ketetapan Rasul. Rasul kata mesti hadap kiblat, mesti tutup aurat. Ukuf di Arafah, mesti di Arafah, mesti setelah tergelincir hari bulan 9 hari bulan Zulhijjah. Itu semua ketetapan Rasul. Oh, kata jemaah haji, saya untung betul Ustaz, ukuf di Arafah 2 bulan lamanya Ustaz. Sejak daripada lepas hari raya 2 Syawal, saya ukuf. Sehari sebelum orang ramai berkumpul 8 hari bulan saya balik. Dapatlah lebih kurang 2,5 bulan Ustaz. Oh, selesa sungguh beribadat. Beruntung saya. Bodohnya mereka berpusu-pusu ramai-ramai cari 9 Zulhijjah, padahal dia yang bodoh. Dia kata dia ikhlas ukuf di Arafah 2,5 bulan, tapi tidak tidak memenuhi apa yang Nabi beri ketetapan mesti 9 Zulhijjah. 9 Zulhijjah juga tidak sah kalau ia buat sejak subuh hingga sebelum tergelincir dah balik. Sebab wukuf bermula dari tergelincir matahari. Betul tak, Bu? Itu yang kita maksudkan, mesti ikut cara Rasul itu. Ikhlas saja tak cukup. Lihat cantik analisa dari Imam Ibnul Qayyim. Salat, puasa, zakat, haji baru diterima 2 syarat, ikhlas dan ikut cara Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faman ya'mal minas salihati wa huwa mu'min fala kufrana lisa'ih wa inna lahu katibun. Maka barang siapa yang mengerjakan amal saleh sedang ia beriman, maka tidak ada pengingkaran terhadap amalan-amalannya itu, dan sesungguhnya kami menuliskan amalnya itu untuknya. Siapa buat amal saleh lalu ia beriman, maka tidak ada pengingkaran terhadap amalannya itu. Maknanya tidak ada pengingkaran, tidak akan ditolak amalnya itu. Nah, ibu-ibu, sekali lagi kata para ulama, syarat amal saleh. Amal saleh Allah terima tak? Allah terima tak amal saleh? Ya, Allah terima, mudah-mudahan. Tetapi syarat yang telah ditetapkan oleh Rasulullah, begitu juga oleh Allah Subhanahu wa taala, ada 2, baru amal itu layak dikatakan amal saleh. Ibu-ibu, dia berbalik kepada syarat tadi juga. Apa dia? Yes, lakukan amal itu mesti ikhlas lillah. Yang kedua, lakukan amal itu ikut syariat Rasulullah. Itu sebabnya Ustaz kata ikhlas saja tak cukup. Umpamanya ada salah seorang ibu, Ustaz, saya ikhlas nak bantu surau yang sudah terbengkalai 5 tahun di kampung saya. Ikhlas Ustaz. Lalu saya pun balik ke Kuala Lumpur, saya tipu sana, tipu sini. Ikhlas, saya menipu dengan ikhlas. Saya menipu dengan ikhlas. 1 sen pun hasil tipuan itu saya tak ambil. Semuanya saya untuk pembinaan surau yang terbengkalai itu. Lihat ibu-ibu, contoh, ikhlas ada. 1 sen pun dia tak ambil. Tapi mencuri dalam syariat Nabi haram hukumnya, dilarang. Mengapa buat? Kan maknanya ikhlas ada tapi syariat tak ada. Dapat faham, Bu? Ini seperti ibu-ibu, orang yang hanya saya kemana-mana tak tutup aurat pun dapat jaga diri. Saya baik hati saya ni. Saya orang baik, saya tak akan buat apa-apa. Tapi tak tutup aurat. Kita kata
baik macam mana pun hatimu, bagus. Tapi tutup aurat tu syariat Nabi Muhammad, tak boleh jadi baik juga. Begitu juga ibu-ibu, maaf cakap, orang yang telah menutup aurat dengan bagus dah, itu syariat, tapi hatinya busuk, dengki, hasad, ujub, riak, takabur, cakap sombong, tak sempurna juga. Dia mesti dua-dua mesti ada. Betul tak, Bu? Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Tolong ibu-ibu ikut. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sesungguhnya Allah tidak lihat pada rupamu dan hartamu, tetapi yang Allah lihat adalah hatimu dan amal kamu. Lihat, Allah tidak lihat hanya hati saja. Tapi kamu tutup aurat tak? Kamu salat tak? Kamu puasa tak? Naik haji tidak? Sedekah tak? Zakat tak? Itu amal. Sebagaimana juga Allah tidak lihat amal saja. Banyak juga orang beramal tapi tidak ikhlas, juga hancur. Betul tak, Bu? Yang Ustaz kata dua tadi itu mesti. Hendaklah lillah, dalam beramal mesti ikut cara Rasulullah. Itu sebabnya kata para ulama, pertanyaan yang paling banyak di akhirat nanti ialah limaza wa kaifa. Limaza, why, kaifa, how. Why awak buat ini? Karena Allah saya buat ini. How? Ikut Rasulullah. Bagaimana awak buat? Ikut Rasulullah. Lebih kurang begitulah. Limaza wa kaifa. Akan ditanya itu. Ibu-ibu kan pernah dengar hadis panjang tentang orang yang berjuang di jalan Allah, tentang orang membaca Quran, tentang orang yang banyak bersedekah. Semuanya ketika ditanya oleh Allah, mereka kata kami banyak bersedekah, kami banyak baca Quran, kami banyak berjuang. Allah kata, no, aku tahu sangat motif kamu berjuang adalah untuk dijadikan, untuk dikatakan atau dikatakan sebagai pahlawan. Kamu membaca Quran supaya dikatakan sedap suaramu. Kamu bersedekah, riak. Malaikat neraka angkat tiga-tiga ini, benam dalam neraka. Kan nampaknya amalnya ada kan, Bu? Ikhlasnya tak ada. Hancur. Ibu-ibu hadirat yang saya hormati, kita teruskan. Jadi syarat amal saleh barulah dikatakan amal saleh ada berapa? Dua. Pertama ikhlas ketika melakukan, yang kedua ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Sungguh tidak mungkin atas penduduk suatu negeri yang telah kami binasakan bahwa mereka tidak akan kembali pada kami. Maknanya ibu-ibu, umat-umat terdahulu yang sudah dibinasakan oleh Allah, sama ada karena azabnya atau karena sudah mati, seperti kaum Nabi Lut, seperti kaum Nabi Nuh, seperti kaum Fir'aun, kaum Nabi Namrud, zaman Nabi Ibrahim. Semua mereka akan kembali tak pada Allah? Akan kembali. Kembali untuk apa? Liyurau a'malahum, untuk diperlihatkan pada mereka amal mereka. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara, bila buat amal baik, dapat baiklah. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yara, bila buat jahat, siksaan pula menunggu di sana. Boleh tak atau ada tak seorang yang boleh luput daripada ketentuan tersebut, iaitu ada yang boleh tak kembali pada Allah? Tidak. Hatta orang gila, ibu-ibu, kembali. Tempat orang gila confirm dalam neraka. Maaf, dalam syurga. Dalam syurga cuma yang paling bawah sekali. Begitu kata Imam Ibnul Qayyim dalam ulasan beliau, bahawa syurga itu ada 100 tingkat. Tingkat paling bawah syurga itu akan dihuni oleh orang-orang yang dulunya tidak waras akalnya. Tapi ibu-ibu, walau bagaimanapun, hebat syurga walaupun paling bawah. Ibu-ibu mau tak yang paling bawah? Jangan cakap mau dulu, Bu.
Kalau boleh lebih atas lah Ustaz, itu mintanya. Tapi kalau tak ada pilihan Ustaz, bawah-bawah lah. Janji masuk. Tapi harapan kita ibu-ibu kalau boleh yang atas lah. Kalau kita dari awal-awal lagi berkeinginan ibu-ibu mau yang bawah, apa beza kita dengan orang gila? Kita nakal. Ya Bu. Iya. Cuma ibu-ibu kalau ingin mendapat semacam tip atau cara untuk naik atau masuk syurga, tempat mana yang kita akan dimasukkan? Seorang pernah tanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, bila kiamat akan terjadi?" Nabi tidak jawab, tapi Nabi tanya balik, "Apa persiapanmu menghadapi hari itu?" Itu sebabnya ibu-ibu jangan tanya bila terjadi serangan Amerika ke Afghanistan. Tak perlu ditanya. Sebab itu sebagai lambang akan terjadinya huru-hara. Yang perlu kita tanya selalu dalam diri kita, apa persiapan saya menghadapi mati? Sebab mati anytime boleh datang. Ada peperangan ke? Tak ada peperangan ke? Betul tak Bu? Bagi pandangan Ustaz begitu. Lebih kan dulu ada orang sibuk-sibuk siapa tu Imam Mahdi, dicari-carilah, akhirnya bagi Ustaz tak begitu penting itu. Apa persiapan menghadapi mati? Itu yang paling mustahak. Imam Mahdi dah muncul ke belum muncul, itu bukan kerja kita. Betul tak Bu? Lihat Nabi macam mana cara dia menjawab. Perkara yang tak perlu kita jawab, jangan kita jawab. Ketika ditanya bila kiamat akan terjadi, selain Nabi memang tak tahu bila kiamat terjadi, sebab itu kan ghaib hakiki. Masih ingat Bu? Ya. Nabi tanya perkara yang lebih mustahak, apa persiapanmu menghadapi hari itu? Sahabat menjawab, persiapan saya menghadapi hari itu ialah cinta saya kepada Tuhan, ya Rasulullah. Apa jawab Nabi? Memberi komen, fa innaka ma'a man ahbabta. Kau kelak di akhirat setelah kiamat akan bersama orang yang engkau cintai. Itu memberi makna kita mesti cinta tak pada Rasul. Kalau kita ingin Rasul, ibu-ibu sudah jelas beliau di dalam syurga yang paling tinggi, yang paling istimewa. Malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempunyai keistimewaan melebihi nabi-nabi yang lain. Sebab ibu-ibu Nabi pernah bersabda, Al-Wasilah adalah tempat paling istimewa dalam syurga, dan aku menginginkan kiranya Al-Wasilah itu adalah untukku. Al-Wasilah maknanya tempat yang paling apa? Istimewa dalam syurga, dan aku mohon kiranya Allah beri wasilah untukku. Itu sebabnya kata Nabi, siapa yang menjawab suara azan satu demi satu, lalu ia tutup dengan doa, antara lain dalam doa, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamah wa salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilati wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah. Antara lain, ya Allah berilah kepada Nabi Muhammad wasilah dan derajat yang tinggi. Kita mohon Nabi Muhammad diberi wasilah yang Nabi Muhammad memang ingin. Itu sebabnya kata Nabi, siapa yang menjawab suara azan lalu dia tutup dengan doa